kĩthya kana ndongoi sitũ. Na nĩwĩsĩ ve ĩla ĩtawa kũkwata, nĩnewie President William Ruto akĩneena ĩũlũ wa ngwatanĩo ya andũ ma kyaũ, andũ ma ũkabila. Ve ũndũ ũtonya kũseũvya ngwatanĩo ũkethĩa andũ masisya makethĩa, ai, ĩno no ta ĩna ũkabila wĩvo, nũndũ maosete makosana elĩ atatũ kana andũ ana, makalika nthĩnĩ wa ũteti, kana makaseũvya syama sya kĩũteti kana ngwatanĩo sya kĩũteti, na ĩndĩ ũkethĩwa kwa nzĩa ĩmwe kana nzĩa ĩngĩ nĩsyambĩĩa kũsisya, ũtuma andũ mamasisya kwa nzĩa ĩmwe. Na vo ngwatanĩo ũtonya ũseũvya, ũkethĩa we ũkwona ta wĩ wezete, ũkethĩa nĩmwavalũka nũndũ wa kwĩthĩa mwosana andũ na malea kwete kĩndũ kĩtonya kũmatethya, kana ũkethĩa andũ masisya makethĩa, ithyĩ twĩkwona ngwatanĩo ĩno ĩtonya ũtũtethya, kana ĩno ĩtonya ũtũtwaa vandũ. Kwoou ĩndĩ nĩvo kĩtumi ta mũtaalamu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ studio, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye ngwatanĩo sitũ sya kĩũteti. Yo ngwatanĩo sya kĩũteti itetheesya ata kwĩkĩĩthya kana kĩla ngalĩko yonthe ya kĩũteti nĩyoosa kĩvĩla kana nĩyoosa ũtongoi? Karibu sana mheshimiwa. Asante. Nenda ũkethye mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ nĩ kana twambĩĩe. Eka mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM nose mwanya ũũ ngũkethye, nĩasya kyumwa kyaku kyambĩĩie nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Innocent Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, kana ndungata ya Masakũ. Kwakwa nĩ vaa Masii, katika constituency ya Mwala, katika county ĩno ya Masakũ. Asante mũno nũndũ wa ũnthokya vaa. Karibu sana. Thank you. Wethĩa ngĩtavya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ ĩũlũ wa ũndũ ngwatanĩo tũtonya kũthi tũkavanga ngwatanĩo, na ĩndĩ ĩ ngwatanĩo ũkethĩa ndĩnatũtetheesya vanene mũno kwosa ũtongoi. Ona ethĩa ndwosa kĩĩ kĩ vaa ĩũlũ, ũkethĩa ona mbungenĩ kana nthĩnĩ wa makaunti kana kĩla vandũ vonthe, twĩ na numbers kana twĩ na andũ meanĩte kũkwata silikalĩ, kana kũkwata ĩla ĩtawa, kũnenga silikalĩ ĩla ĩtawa opposition, kũmaanisha maũndũ amwe katĩ wa ala ũkwĩthĩa meekĩka vau, ti kũleana na kĩla kĩndũ, lakini nĩ kũisya maũndũ ala matatonya kũuna mwene nthĩ, kana ala movinyĩĩa mwene nthĩ, ũkethĩa nĩmakunĩkĩlwa. Na enda nĩ kana wĩthĩe nĩtwalika vo, okay, ũkũlya atĩ, yo ngwatanĩo sya kĩũteti itethasya ata ngalĩko syonthe sya kĩũteti? Ngwatanĩo sya kĩũteti essentially syaĩle ĩtha syĩ andũ like-minded mokĩte vandũ vamwe. Nĩwĩsĩ kana kĩla political party, kĩla mũndũ ũla ũũngamĩte kĩvĩla nĩwĩthaa ena ĩla ideology, ũla msukumo wa kisiasa wĩ naw'o. Kwĩ ala meyĩtaa social democrats, kwĩ ala mesaa me katika the left wing, angĩ me katika the right wing. So they depend ideology ya andũ thĩ ngalĩko yĩva. Nĩ kana andũ asu moke vandũ vamwe. Lakini pia katika siasa sya kũũ kwitũ katika the developing world, especially vaa Kenya, kaingĩ andũ nĩmakothete ĩka ĩla yĩtawa ethnic mobilization. Ũkesa ethĩa nĩ mbaĩ siũkwatana, nũndũ kaingĩ kule mindo siasa sitũ andũ nĩmakothete kũmobilize mbaĩ syoo, kũmobilize mbaĩ syoo. Kwoou, for example, ũndũ yu twĩona, for example, United Opposition ũmũnthĩ vaa Kenya yĩvangĩte. Tũkona Kalonzo Musyoka, ũla nĩ mũtongoi wa Akamba, tũkona Riggy G, mũtongoi wa andũ ma Mount Kenya, tũkona Matiang'i, maijaribu kũseũvya coalition ya mbaĩ isu. Nake tũkona Mũsumbĩ Ruto nake aijaribu kũkwatania constituency ĩla ĩna ya Raila Amolo Odinga na ĩla yake, nĩ kana wĩse ethĩa waseũvya coalition. Yeah. Kwoou nĩ kũmaanisha kwa nzĩa ĩmwe kana nzĩa ĩngĩ, i ngwatanĩo ii sya kĩũteti no ikatetheesya kana ikalea kũtetheesya ngalĩko syonthe sya kĩũteti kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Exactly. Nĩ yu they depend, andũ asu interest syoo nĩ syatekewa care of. Nũndũ kwa tũsyokete ĩtina ĩvi myaka ya 2013 na kula sya 2017, nĩtwonie kana it was a major coalition ya mbaĩ ilĩ, ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, ĩla makwatanie na, of course, matetheew'e 2013 nĩ emotions ila syaĩ vo sya ICC, nĩtwonie makwata ũsumbĩ nũndũ wa kĩu. So, depending na mũno mũno the numbers, na of course, ũndũ andũ asu mamobilizewa, nĩw'o ũsumbĩ ũtonya kũetwe. But saa ingĩ nĩfailĩa, nũndũ for example, tũsisye the last elections Kenya, ũndũ twonie Raila Amolo Odinga nake ajaribu kwĩka coalition yake. Akwatana na Kalonzo, ajaribu kwatana na Martha Karua vaya Kĩĩmanĩ, lakini wesethĩa Martha Karua nĩwaemwe kwĩka ata, nĩ kũmobilize andũ make makũnĩa Raila Amolo Odinga. So it really boils down to i numbers ivw'ana ata. Yes. Nthĩnĩ wa historia ya Kenya, wĩthĩaa mavinda ĩla tũneena ĩũlũ wa coalitions, wĩthĩaa ndongoi mbingĩ makĩrifaa ĩla yĩtawa National Rainbow Coalition ya 2002, 2001, 2002. Ĩvinda ĩla ngwatanĩo ĩsu yakwatanĩte kũvetanga ũla waĩ president kwa ĩlungu ya myaka 24 vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ kyaũ kĩla kyeekĩkie nthĩnĩ wa National Rainbow Coalition, wĩthĩaa oyu kĩthĩtwe kĩ vinya mũno kwĩkĩka nthĩnĩ wa coalitions, nũndũ oyu ũkete kuwa ngalĩko ya ĩla ĩtawa United Opposition, mayasya meenda kũseũvya mũũngano ta ũla we wa ĩvinda yĩu. Yes. Of course, nĩũlilikene in the countdown to 2002, President Daniel Arap Moi nĩw'o waminaa term yake. Kwoou we ndaũngamaa kĩvĩla, apendekezete na aka anoint successor wake ethe e Uhuru Kenyatta ĩvindanĩ yĩu. Na wesa ĩthĩa KANU yaĩ ĩnatw'ĩka New KANU nũndũ wa kwĩtha thĩna a working cooperation thĩna kyama kĩla kyaĩ kya Raila Amolo Odinga ĩvinda yu kyetawa NDP, makaseũvya cooperation ĩsu. Na no ũlilikana maithi Kasarani, Raila Amolo Odinga kwanza atw'ĩkĩthw'a Secretary General wa KANU. Na wesa ĩthĩa papuana mindo, mũndũ ĩ Raila eona Moi akamwenda ose ethe nowe presidential candidate wa KANU. But yu tũendeeye, wesa ĩthĩa Moi yu nĩwoonania pyũ, nũndũ ngũlilikana speech ĩla waumisye waisye, "Mimi kama kiongozi wa hii nchi, nimeangalia na nimetathmini, na nimeona huyu kijana Uhuru Kenyatta anatosha." Nĩw'o ĩndĩ yu nake Raila Amolo Odinga na Professor George Saitoti na Kamotho na Kalonzo na Moody Awori, andũ aingĩ ĩndĩ meekie ĩla yĩtawa en masse exodus. Meevetanga vau na mathi ngalĩko ĩya ĩngĩ, nayo yaĩ ĩnambĩĩa kũkwatany'a mũndũ ũla waĩ official opposition leader ĩvinda yu, Mwai Kibaki, Kijana wa Mwala na Charity Ngilu. Tiwe ĩndĩ yu maendie mama join maseũvya the National Alliance Rainbow Coalition. But again, the dynamics ila ingĩ syaĩ vau nĩ kana no ũlilikana ve mũtumĩa wĩtawa Simeon Nyachae nake waũngamĩte na kyama kyake kya Ford People. Yes. Na no ũlilikana ona yu twasoma history, easya ĩla maendie Serena ekalile na Raila, Raila amwĩa, "Nĩ sawa, we nĩngũũsupport." Nake Raila ayumalũka Serena ethĩa eteletwe vu nza na Kibaki. Na ĩndĩ wesethĩa nĩmaleile kũ agree who is the united opposition candidate. Na tiw'o ĩndĩ, nũndũ nake Raila aĩ na experience ya kũmanya nĩ kyaũ kĩla matumie mavalũka 1992, nĩ kyaũ kyatumie mavalũkw'a nĩ Moi. Nũndũ wa Matiba nĩwaũngamĩte, Jaramogi Oginga Odinga waũngamĩte, Mwai Kibaki waũngamĩte. Again, the same was replicated in 1997. So Raila wesethĩa nũkwasya no mbaka twĩthe na mũndũ ũmwe. So ĩla maendie vu Uhuru Park, now the coalition ĩĩ ĩngĩ yonthe ya LDP na NAK ya Charity Ngilu, ĩla maendie vu tiw'o Raila waisye Kibaki tosha. Na yu wesethĩa it is just they can only move forward. Vai kũsyoka na ĩtina. Na nĩw'o ĩla wona andũ aa onthe mai refer to coalition ĩsu, nũndũ nĩ coalition yoombanisye nthĩ yonthe. Mwai Kibaki no ũlilikana ĩvinda yu asindie na kula sya nthĩ yonthe. Nũndũ maybe party ĩla ĩtaamũkũnĩa, nũndũ nĩwĩsĩ vaũngamĩte Ekũyũ elĩ, Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ndaakwata kula possibly sya Kiambu County na part ya Murang'a County. Lakini the other Mount Kenya region yonthe nĩyamũkũnĩie, na maybe tũkula tũla tũngĩ tũnini ũtaakwata nĩ twa Kalenjin vaya Rift Valley. So this is the kind of scenario meũmantha, lakini ndiona tũnavikĩa level ĩsu ya andũ kũ coalesce to that level. Nũndũ we do not have a common purpose. No lilikana Moi nĩwasumbĩkĩte for 24 years, economy ya Kenya yaĩ ya dilapidatikie pyũ, ũkesethĩa ĩvinda yu ona andũ mayaandĩkawa. So andũ maĩ anou completely and people really were yearning for change. So that is what brought our people together. Okay. Yes. Thank you very much. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ũndũ ũmwe na mũsyaĩĩsya, tũendee na kũneena ĩũlũ wa maũndũ ma ngwatanĩo sya kĩũteti, nũndũ nĩsiendee na kũseũvw'a, nĩsiendee na kũka, syama nĩsiendee na kũsyawa, na ĩndĩ nĩ maũndũ maingĩ vyũ ala maendee na kwĩkĩka, tũendee na kũsisya ũsakũani wa 2027, kana mwaka ũsu tũendete. Na ĩndĩ nĩngwona makũlyo maingĩ vyũ ala mokĩte, nĩngwĩthĩa ngĩkũlya o tũendee kũneena vaa mĩtambonĩ twĩ na mweni witũ, lakini kĩla ngwenda nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanya nĩ atĩ, yo ĩla ũkwasya common purpose yaĩle kwĩthĩa ĩ kĩndũ kya mũthemba wĩva? Nũndũ nĩnĩsĩ ve andũ ala mũndũ we ũkĩte akasya, "Nyie nenda kĩĩ, nenda kĩĩ." Nũndũ onthe ala me nthĩnĩ wa United Opposition, kũvikĩa vu nĩw'o kĩla ũmwe ayasya nũkwenda. Nũkwenda. Maybe ve ũndũ ũla mavangĩte vaya mwisho methaũka kilye, lakini ĩ common purpose yaĩle kwĩthĩa ĩ kyaũ? Essentially na kawaida na ũndũ syĩndũ syaĩle ĩtha ivw'ana, common purpose yaĩle ĩtha thĩ nĩ kyaũ kĩla tũenda kũtethya mwananchi ũla wĩ vaaya nthĩ, ũla common voter. Ũkesa ĩthĩa ĩ, nĩkyo kĩtumi wĩona kĩla ĩvinda tũyasya ĩ, we want to see manifesto. Ketha nĩ President William Ruto, nũkũtũtavya manifesto yake ĩvw'ana ata, nũkũtũtavya eenda kwaka malelũ ma mũthemba mwĩana ata, nũkũtũtavya infrastructure ya railway, nũkwenda ũkusya mũtambo kuma vaya Naivasha aũtwae mpaka Kisumu na ũyambata ũthi Malaba. Nĩtwona ayasya nũkwenda kwĩnza around 800 dams vaa Kenya, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwaete, nĩtwauma katika rain-fed agriculture tũli katika irrigation. And therefore, nĩw'o wĩona analysts na adadisi ma mambo mayasya, nayo United Opposition nĩtwonie plan yayo nĩ myaũ, mena manifesto myaũ. Nũndũ nĩwĩsĩ United Opposition measya, our common goal nĩ kũvetanga William Ruto. And you see, that cannot be the agenda. Agenda yaĩle ĩtha mwananchi mwenda kũmwĩka ata. Nũndũ when you go down to the people, wĩthĩa ĩ pe andũ mo meona Ruto ewĩkĩte nesa, pe angĩ meona Ruto ewĩkĩte naĩ. So no mpaka andũ ala meũngama ivĩla onthe monanie what is the alternative plan, the alternative leadership ĩla menayo. Number two, wasisya andũ aa onthe me katika United Opposition, na andũ kĩla mũndũ wĩna ambitions. Twose ta mũtongoi wa Kamba, Kalonzo Musyoka. Nũona Kalonzo Musyoka, this is the time yĩla waĩle kũũngama, nũndũ o wasisya myaka yake, wasisya experience yake, he cannot afford kũlea kũũngama ĩvindanĩ yĩĩ. Number two, ũyũka ũyona ve kĩnara kĩngĩ vau kĩĩtwa Riggy G. Riggy G nake kwa kũneena kwake nũona ayĩgamba mũno, na wasisya ũyona ve some truth of it, nũndũ nũkwasya nũcontrolite 4 million votes sya Mount Kenya. Nĩwonie even kiongozi kigogo ta Irungu Kang'ata, ĩyo ayasya we ndakaũngama na UDA, na ũsu nĩ mũsukumo wa kĩla kĩendere vu kĩĩmanĩ. So, lakini Riggy G nũona atongoesya andũ maingĩ vĩtũu, nũkũ back down alee kũũngama a support mũndũ ũngĩ. Na wĩsethĩa nũsisya ĩ ĩkoani yake, no thĩvumbuiwe ĩngĩ katika High Court. Na nũona ayasya eenda adeclarewe kwĩtha aimpeachiwe illegally. Na nũkũ demand acompensatiwe mbesa ila waĩle ĩtha anaĩviwe ĩvindanĩ yĩu. But wasisya the main objective yake nĩ kwasya ata? Eenda aclearwe impeachment ĩsu nĩ kana wĩsethĩa nũtonya kũũngama. Number three, ũyũka ũyĩthĩa nake Matiang'i eva, Matiang'i nake avw'ana ta mboo ndw'ĩki nũndũ eĩa andũ ma opposition ĩ, kĩndũ kĩĩ mwĩasya twĩkale nthĩ tũmanthe candidate ũmwe. Nyie ndiĩtĩkĩla nakyo. I want us to have a scientific data nĩ kana tũmanye ĩ nũũ ũla wĩna ushawishi wa Kenya. So wasisya ũyona katika United Opposition vavw'ana ĩ ta ve mindo kũkusany'a kwingĩ mũno, mayĩsa ũtw'ĩka nĩ ma agree who is the sole flag bearer. Yeah. Na kĩla ngwendaa nĩ kana ĩthĩe twanena next, nenda nĩ kana tũsisye ĩkwani ya mũndũ ũkwĩtwa Riggy G kana Rigathi Gachagua, ndongo ya kyama kya DCP, nĩnambĩĩe, yes, nĩkwoneka yendee. Na nenda wĩsĩ nũndũ nũnakola ngewa sya kwenda kĩvĩla kya deputy president na syĩndũ isu ingĩ syonthe ila syeekĩkie, lakini asyenda nĩ kana wĩthĩe nĩwadeclarewa kwĩthĩa aimpeachiwe kĩnyume na mĩao kana mĩao ndyaatĩĩwa. Nenda nĩ kana tũsisye in case mũndũ ũkwĩtwa Riggy G akethĩwa e cleared nĩ koti, ĩtonya kũ affect ata ngalĩko ya ũlei, mũno mũno ĩla ĩkwĩtwa United Opposition, kana ĩtonya ũmatetheesya ata? Exactly. Actually, that is the talk in town now. Nũndũ Riggy G tũnambĩĩa kwona we ti ta ũtonya kũũngama. Na tũkasya mũndũ impeached, na nengĩ sheria sya Kenya syasya ũu, wamina kũimpeachiwa, you cannot run for a public office. Nĩwonie ona Mheshimiwa Sonko ayenda kũũngama governor wa Mombasa, ayĩwa nũndũ no impeachiwe ndũtonya kũũngama. So that is what we were relying on, lakini yu ĩkoani yĩĩ na wasisya ũndũ yĩendete na the kind of technicalities ila wĩona ma the defense counsels ma Riggy G ma introduce kotinĩ, nĩwona kana nĩvatonya nũndũ ndisĩ nĩ article 45 kana nĩ article 46 ya constitution nĩyo yĩeleetye ũvoo wa the impeachment process. Na nĩtũkwona kana Senate yaĩ na 10 days sya kũdebate issue ĩsu, lakini ĩ kĩndũ nĩkyarashiwe almost, I think it was within 48 hours. Ĩla Riggy G watw'ĩkanie nũendie, nũwaie na athi ũkoma vaya Karen Hospital, na defense counsels make ma withdraw from Senate. Kwoou, this is the technicality i defense lawyers make meũtũmĩa mũno. Na of course, we can't discuss the merits of the case mũno katika seseni. But wasisya, pena uwezekano wa kana nũtonya ũkliwa. So in a scenario whereby Riggy G nĩwetha e cleared kũũngama, what will happen? Nũndũ Riggy G nũona atonya kũshelve ambitions syake, na nũona ena ushawishi, ena ushawishi mwingĩ mũno vaya Kĩĩmanĩ. No weekend ĩĩ atindie vaya Ũmasainĩ, na nũonie ena ushawishi mwingĩ. Nũona ona by-election ya vaya Emuria Dikirr, kyama kyake kya DCP kĩna a very strong candidate, ũnengete candidate wa UDA mindo thĩna mwingĩ mũno. So the truth of the matter nĩ kana Riggy G akliwa nĩ koti, most likely akaũngama. And that ĩketha ya jeopardize Kalonzo Musyoka. Nũndũ Kalonzo Musyoka wasisya architecture ya presidential campaign yake, ũndũ ũvangĩte, nũĩkwetye mũno kula sya vaya Kĩĩmanĩ. So the moment ũka, na twĩsĩ tũikũlya ĩ, nake Kalonzo no a drop ambitions syake sya kũ run for president aka deputize Rigathi Gachagua. Ũyona it is, ti kĩndũ, ego ya Kalonzo ndĩtĩkĩla eke nũndũ number one, he is very experienced kwĩ Riggy G. So no mpaka Kalonzo nake aketha e 11. So with such a scenario, vaketha kĩndũ kyambĩĩa kũsaania, na the truth of the matter nĩ kana united opposition ĩtakwatanĩte kyaw'o pyũ. Ũkethĩa Ekũyũ na Akamba na Akisii makũna kula ĩmwe, maĩsovalũkya mũndũ ĩ William Ruto. So ni kuna kazi, pena assignment nene mũno kwa united opposition. Nenda kũkũlya ĩkũlyo o yĩu, lakini ngĩkũlya ĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza. Yes. Ũkatw'ĩka yu mũndũ ũkwĩtwa Riggy G nĩwethwa e cleared kũrun, kana akatw'ĩka na aimpeachiwe kinyume cha sheria, ĩtonya kũaffect ata kura sya President William Ruto? The fact of the matter nĩ kana, the fact of the matter nĩ kana Riggy G aũngamĩte ta mũsumbĩ, aũngamĩte ta president, akamop kula syonthe sya Mount Kenya. Nũndũ nĩtwonete history ya ũndũ andũ ma Mount Kenya makũnaa kula. As long as mena mũndũ woo wĩ katika ballot paper, nĩwe meũmũkũnĩa to the man. So ĩkethĩa yĩ wasyo kwa Kenya Kwanza, nũndũ Kenya Kwanza, Riggy G ataũngamĩte aikita kũendorse mũndũ ũngĩ, pena uwezekano wa William Ruto kũkwata kula katika Mount Kenya. Lakini yu Mount Kenya mena candidate woo vau, paiketha ve kĩndũ kya William Ruto kwosa vau. Yeah. Nĩtwĩthĩtwe weekend ĩno kwĩthĩtwe kwĩna kũetwa kwingĩ mũno kwa president ũthyũmũĩe ya Uhuru Kenyatta. Yes. Nthĩnĩ wa maũndũ ngalĩko syonthe ya opposition na ngalĩko ya siasa. Nĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza, I mean. Yes. Nĩ vena possibility ũkethĩa Uhuru e factor nthĩnĩ wa ũsakũani twendete? Definitely. Uhuru Kenyatta nĩwĩsĩ mbee anaritaie eo a little bit young, so he is politically active. Na Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wĩna interest nene sya viasala katika nthĩ yitũ na beyond nthĩ yitũ. Na the truth of the matter nĩ kana Uhuru Kenyatta vaya kĩĩmanĩ ena ushawishi mũnene. Nĩkyo kĩtumi wona Riggy G o ethiũka, o ethiũka, ayasya, "Nataka rais mstaafu Uhuru Kenyatta apatiwe heshima." So nĩ mũndũ ũtonya kũkwatania mbaĩ ĩsu, na pia nũndũ wa ushawishi wake wa mbesa, nona kwĩtw'ĩkana nĩwe ũsukumĩte mũndũ ũkwĩtwa Fred Matiang'i. Pena matetesi sya kana ona Linda Mwananchi ĩya ya Sifuna no woke mũsponsor. So Uhuru Kenyatta, you cannot ignore him katika political arena ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ. Okay. Yes. Nenda nĩ kana tũminũkĩlye ĩsaa ĩno vou, lakini twĩsyokethya twĩthĩa twĩminũkĩlya nĩ naku nthĩnĩ wa ĩsaa yu twendete, lakini nenda kũũtwaa oyu ĩmwe kũũya ngalĩko ya Mũtongoi TV, yes, nĩ kana wende kũkwatĩanĩa nake Karo Mweni wa Mũteti nthĩnĩ wa wendesya wa ilungu sitũ ila syĩ ngalĩko ĩsu. Yethĩwa nĩ ĩsaa ya mbee kana nĩ ĩlembeta ya mbee ya kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ngwatanĩo sya kĩũteti, nũndũ itonya kũĩkĩĩthya kana ngalĩko yonthe ya kĩũteti nĩyakwata ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Nĩwĩw'ĩte twĩtavw'a kana wĩthĩaa no ta mũlĩlano wa kũĩkĩĩthya aa nĩmakwata andũ na maa angĩ mena andũ, na kĩla ũmatha na wamanenga priority, kana kĩla wamatha kĩndũ kĩla kĩ resonate namo nĩmokũnenga kura. Na ĩndĩ twĩthĩa twĩsisya kwa nthĩnĩ kĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩũngamĩe na kĩla ngalĩko ya United Opposition nayo yĩũngamĩe. Ĩno nĩ mĩtambo ya Mũtongoi ya FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Jeremia Mũtũa. Twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩ kwa Mũtongoi TV, ĩndĩ kwa oyu tũendeea kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Salukya na Mũtongoi vaa Mũtongoi FM.